lom hang tam khai ti be be ako lom hang tam se khai le no ai mo khai se ko ka ki Hai bhai salam sogo sini songderisa news thai entertainment channel o singtini phai sok paja Sanatan Kamiwa singtini wati wa mani asakena wati wa kha ini sapung je wati wa mani tau kise seger kha tau sari ni prai araita tami dong tinta tami dong tau ke seger kha sengo mai kaisa nukhungo phai sok pura singyang thangsimalia onok khlawo tabuk se yas ko jaratui ayang pura borni big level nai ni nuka ni je paithak roda tongo a roda dora tei kajak ang koinai sini bukuk sono yang kita phanen bage sing nuka bini nokla nai ni di brok busang jaratui dara kan bum ke dirga leberma acha omo bu jaro lom kha koni 10 ta ro rom kana 10 tan chim lom mani na ke sangnai di ase bari ko lom beba tei mani tei pura ora hapaika ang koya sini songderisa tv nai tongnai rokno norok paya sak nai tongdi sengte mo kereng jagani thongnai sini takarjula amchayo omse ke nok rok tei lombaika ngya hampano sodir sarok kawane omai ke tei lomjak nukhung rok seng pura hostel kami to pura chukti thangjak tabi ang Sanatan ni pura tai jomni tai ama herake kabangma sini jompoi jela sub division ni kabangma jagani no norok sung video phungnai norok soya sak paya sak nai tongdi tai o video no share khai aisa bukuk tini to nukhani nok tuilam mane nok bisingo bebang ti kopulung engka ni nok nile tam mani khotinga mani kheto ko fridge duta nostongkha selo machine duta nostongkha engka mai bosta mairum bosta sikata to thuna rok jana rok ja gariba kap ja mani rok nor jakta belaina birman nangjak sini lampra kamiwo jotoni nogono tei habjak sing norno kaisa kni nok phnuka sing nukha jotoni khawono khayok jak hade sing tebur naileinai sini sub division bisingo tai boro tamkha abara sing naileinai aita kaisa nogo phaisok paika phade sing naileinai oroba haino tei kuplung naini nogo bakha kya thabrok siba kya aja omo sabni nok maklekha Uttam Devarman nok. ni nok Ani nok. acha sini iko oje tei lom mani bobo nok lom kha Ani ganti lomkha, thumani lomkha nok otor lomkha. Engke bu ayang bu ko wagrok nahari ni bebang. wagrok bebag no tei bisingo ordek dong ha wagrok kelangnan palang dong ha acha tako nengke sibiro thanai da Ang sibiro biang bikak tham acha tabu sing norno sawa sibiro orasi not tagarla kloka skulo arke norok thanai da thango. Yang nok songnas kerei khlanya kerei engka ka ma thangnai ta. cha belai hambai sini takono ko pilano ang none se singna mujungra onin bung ke sagaradi Ani bumung ke Buddha Kumar Debrama. acha thing to phai nok ba ke ni no khlawa se tisha ni ti kosok masake kosok jak sing nukha engkai ni nok rogole ti da habba kya Ani nok to ti habli. sing hai na ta kaisa nukhungo phai sok pai kha nai no orote bo belai no amma khai yas ko kurungjak ti nai di acha takok yang phagar di ni bo nok lom kha ke sai khana gadi Omo kaisa lomkha yang nari sani bo lom kha omo kaisa ne ukulugo je humane nok no lomkha ta mana thomani nok ganti nok be lom kha thuman nok bai ganti nok bokai sangagi oron thulayo acha norok ke sini nor takar jala school kaisa sibir khloka ke norok ke sibire thanna nangno जों इको वातै तो थाइगा को आरो तो मा थांलाय ना जों तां हमले ओ वातै जों ताबो बरसा खाइमिया को तेबसे वानाय को ने जे निउस खना माने जों आरो न ताबो सिबिरो न जों ताबो अब तो मा थांग्रानाय Chabela hambai. Ini dia sengtai khorsa takun nogo paisok payuka. Omai एकदम tei bini nok himan lama teisa seking itong tong ha. Parising bini men nok buak seng habin ele ne.
Này đi ông tùy sân tùy có sông mà sức tổng hả? Tabo Holong Coaching Academy wo hai disaster management rok rooms namai dongo ayang hostel kamini borokna hanan bagai ayang girls hostel te boys hostel uti habjak hostel ni serai rok no kasai tongna rok no nahana bagai disaster management rok halangjak sini Bara takar jalani MLA bo phai sok paijak abono naikolnan bagai sini MLA hai này thang lại qua tay với sana nan bagai om khen này nei rok wai sa bono mai bud nukya ku war kan này nei rok om hai bud wai sa ban tan nukha nukha mai bud om ra ke bud nai nan bage manuwa bud ya sigri nai bud ya tei saka kosong nai bud borok wai sa ban nukya ku singkok bar ke rung ta rung om beba rung nukya rok rung nanya pakai phebeo Takardala boys hostel ni sarai rok no room by se parma khaiju norong nukhana aro barpus ordek jorati ashagati amo burjam paino tabo hostel ni sarai rok no boot by khaje par khai matongchu Ada yang mau disaster management nongni room. Ada kahane room sakit mana? Masih gondok kau biong, lebih lagi bahat. Orang karena. Boys hostel ni sererau, tai girls hostel ni sererau tu mo. Jeng lom hendak main juga TV ke? Apa lom hendak se khai le no? Ai makan di sini. Kau kaki. Ah, ada hai mana ada ini sah? Ada kali tak nak kamu kata deh. Bos.